passeront dans les rangs comme une vendeuse de bonbons et vos filles perdront leur virginité sans avoir rien senti. Elles sortiront les cuisses maculées de sang. Vous saurez pourquoi les fauteuils du théâtre sont rouges maintenant. Vous vous planquez. Vous vous dissimulez dans l'obscurité du théâtre. Vous vous cachez par fausse pudeur. Mais bientôt je vais l'arracher, votre masque. Et nous verrons bien que nous sommes tous les mêmes. Mais en attendant, jouons, mettons nos loups. Toute la vie c'est carnaval. Profitons-en, serrons-nous. Lorsque la nuit tombera, il faudra bien le rendre notre déguisement. Ils ne nous le loueront pas. Une autre fois. La lumière s'éteindra doucement. Et nous entrerons au pays des songes. Bonsoir. Bonsoir, Montreuil. Il était une fois un homme. Il saupoudrait la ville de vie de soucis. Alors, comme par magie, tous les tracas des gens se mirent à s'envoler comme des milliers de montgolfières. Et c'était extraordinaire. On vit au-dessus de la ville une autre ville, nauséabonde, infestée par la peste et par le crime, et la ville était jonchée de cadavres de pigeons, et les assassins aiguisaient leurs couteaux dans l'obscurité des salles de cinéma. Alors, on appela cette ville Limoges. Et les façades pleuraient, et les maisons étaient hantées par de vieilles icônes, et la ville chantait à la mort, et Limoges, devant le repère des satins en désivrogne, des caricaturistes. Mon assassin est un jeune homme au visage imberbe. Je l'ai vu cette nuit, il me traque. Et lorsqu'il va m'apparaître en pleine clarté, comme je vais crier, mon Dieu. Et j'entends ses pas. À la nuit tombée, lorsque les portes claquent, je l'entends, mon assassin, il veut m'enlever. Il s'ennuie tout seul dans l'autre monde, il a besoin de moi. Il veut que je l'accompagne dans ses crimes. Et lorsque nous serons nombreux, me dit-il, nous prendrons le pouvoir, nous l'assiégerons, le pays des vivants, et les ténèbres régneront sur le monde. C'est pas dans un film d'horreur. Il agite son poignard. Il me menace en disant ça. Mais je n'ai jamais eu peur des spectres. Une assassine personne. Oh! À ce moment-là, le fantôme la transperce de part en part. Le sang gicle loin jusqu'à poussant. Elle agonise. Elle agonise. Et le fantôme s'en va. Toujours un peu vexé, il essuie son poignard sur son suaire. Crève, charogne, dit-il. Elle gémit. Elle gémit. Au secours. Au secours, au secours. Mais bien sûr, il n'y a personne. Elle s'éteint. Le noir complet règne dans le théâtre. On entend des hurlements. Tous les acteurs doivent être pris de panique. Certains s'immolent par le feu, d'autres se tuent entre eux. Le rideau se ferme et tous les spectateurs
téléspectateurs, en deuil, rentrent chez eux. Ils pleurent, ils s'extasient en même temps. Ils disent que c'était vraiment un très beau spectacle. Voilà, ça c'était mon idée, mais les acteurs ne sont jamais d'accord. Il était une fois une actrice, elle vivait dans son lit comme d'autres à la campagne. Mal. Alors, à bout de nerfs, elle cria comme une hystérique en branlant les barreaux de son lit. Elle creva son oreiller, puis s'éboua sous les plumes. Puis elle sourit tristement à son public qui n'avait rien compris à cette nouvelle forme de poésie. Elle s'agita beaucoup. Elle éternua. Elle avala une plume d'un air contrit. Puis, à court d'imagination, notre artiste se mit la tête sous le drap, elle descendit de son lit et marcha vers l'autre monde. Elle alla ainsi rejoindre les actrices perdues, les actrices qui n'ont pas su convaincre. Elle fit... mais elle se fit huer pour sa sinistre interprétation. Alors elle s'envola vers les cintres et le public trouva cette envolée convenue. Elle n'apparut pas pour les saluts. Entendez-vous parfois le théâtre gémir? Entendez-vous parfois les planches grincer? C'est elle! Elle se demande ce qu'elle aurait dû faire pour vous séduire, mais elle ne voit pas. Elle ne doit pas être de la bonne époque, elle reviendra, c'est tout. Elle pense qu'elle s'est trompée de registre. Elle pense qu'elle doit être comique. Elle pleure de se savoir comique. Je voulais être dangereuse, dit-elle. Ton histoire ne m'intéresse pas. Je vais bientôt avoir des enfants. Pour ne pas laisser mon mari tout seul lorsque je m'en vais. Pour avoir de l'emprise sur toi. Pour m'en servir lors de nos disputes. Pour pouvoir les prendre en otage, à témoin. Pour qu'on ait quelque chose de vivant à se balancer. Pour avoir des moyens de pression sur toi. Pour que tu me verses une pension. Pour que tu sois triste lorsqu'ils vont mourir, périr de mes mains. Pour que tu sois inconsolable. Que tu me reprennes dans tes bras. Que tu m'étrangles. Que je puisse me dégager. Et puis porter plainte contre toi. Je te fais des enfants parce que je t'aime tellement, mon amour. Pour qu'il trinque. Pour qu'il meure dans un terrible accident. Pour que nous soyons plus unis encore. Pour qu'on surmonte ensemble cette fatale épreuve. Pour qu'il se suicide. Et puis qu'on pleure. Ah, je te fais des enfants pour qu'on ait peur pour eux sans cesse. Pour qu'on n'ait plus le temps d'avoir peur pour nous. Pour qu'ils soient moins lourds. Pour que tu me préfères. Pour jouer dans le petit bassin. Pour acheter de petites choses d'enfants. Des petites choses miniatures. Des hochets, des chaussons, des petits tricots, des compotes, de la bouillie. Oh, nous aimons la layette. Nous voulons des enfants pour leur raconter des histoires. Pour leur faire peur. Pour avoir des spectateurs en plus. Nous voulons des enfants pour nos vieux jours. Pour ne pas mourir tout seuls comme des cons. Nous voulons des enfants pour ne pas mourir. Nous espérons que nous n'engendrerons pas de trisomiques. Si c'est des trisomiques, on ne s'en occupera pas. On s'en occupera mal. Enfin, nous n'en voulons pas. Nous voulons des enfants pour avoir l'air heureux comme tout le monde. Oui, je vais bientôt avoir des enfants. Je vais bientôt avoir des enfants. Je vais bientôt avoir des enfants.
suis amoureuse d'un technicien. Il est là, mais il se cache. Il est là, juste là. Un homme de l'ombre, comme on dit. Je suis folle amoureuse de lui. C'est l'homme de l'ombre de ma vie. Il est terrible, mon homme. Il est effrayant comme une voiture qui vous suit. Et tous les soirs, il m'assassine et je meurs d'amour dans ses bras. Oh, et l'homme de l'ombre me promet monts et merveilles. Mais il ne me le dit pas parce qu'il est très pudique, c'est tout, ça arrive. Tu es l'ampoule de ma vie, pense-t-il parfois. Ma clarté. Et moi, je lis dans ses pensées, puis... je me laisse mourir. Je suis amoureuse d'un homme à qui les autres ne disent pas bonjour. Je suis amoureuse d'un homme à qui les autres ne disent pas merci. Je suis amoureuse d'un homme, les autres ne le voient pas. Je suis amoureuse d'un homme, il n'existe que pour moi. Je suis amoureuse d'un homme, les autres l'évitent. Les autres le trouvent taciturne. Je suis amoureuse d'un homme, il est là, juste là, il est tapis. C'est ça, je suis amoureuse d'un gros con. Certainement. Je suis amoureuse d'un homme très délicat. Lorsque je rentre, tout est prêt. Il n'oublie jamais de me dire bonjour. Il n'oublie presque jamais de me dire merci. Nous nous traitons de gros cons. Oh, nous nous embrassons. Nous nous embrassons comme personne. Nous pourrions mourir de s'embrasser comme ça. D'ailleurs, c'est le bon moment pour mourir. Viens, partons. Allons-nous-en. J'ai rêvé de vous, monsieur. Vous étiez mon assassin. Mon homme arrivait trop tard. Les hommes arrivent toujours trop tard pour nous sauver. Et puis ils éclatent en sanglots pour la presse. Je vous donne mon adresse. Vous entriez dans la salle de bain. J'étais complètement nue dans la baignoire. Je me frottais vigoureusement. Vous n'aviez pas l'air bien méchant soudain, mais j'ai quand même crié. Ah! Par pudeur, j'ai glissé. Je me suis fendu le crâne contre le robinet. La mousse est devenue toute rouge. C'était très beau. Je suis sortie du bain, la gueule fracassée. Je n'y voyais rien, la pièce était pleine de buée. Mon mari n'arrivait pas. Vous tentiez aveuglément d'abuser de moi, mais c'était complètement absurde. J'ai dérapé de nouveau, puis je me suis empalée sur votre sexe, en forme de couteau. C'était pitoyable. Je me suis empêtrée dans le rideau. J'avais pourtant dit qu'il fallait le jeter, ce rideau. J'ai plein de calcaire et de crasse. Et je sors de la salle de bain sanglante. Oh, mes enfants hurlent, ils me prennent pour une revenante, ils me mitraillent de coups. Aïe! Je suis borgne maintenant. Je me demande d'où viennent ces crucifix. Ils ont encore dû piller une tombe. La femme que j'aime est dans cette salle. Et tout le monde se met à la regarder. Ah, elle est rouge de confusion. Je lui dis de venir vivre avec moi. Je lui dis de quitter ses enfants. Je lui dis de tout quitter. Pendant tout le spectacle, je lui fais des signes de connivence. Elle n'écoute pas les autres, elle ne regarde que moi, je suis content. Je lui fais des signes précurseurs de notre amour. Elle se tortille sur son siège. Elle pousse des petits cris de ravissement. Et c'est l'extase, subitement. Elle s'élève au-dessus des autres spectatrices. Puis elle se penche vers sa voisine pour lui dire « Tu ne le trouves pas ravissant ?» Et sa voisine lui dit « Chut !» Car elle est elle-même sous l'emprise d'un autre acteur.
Et mes spectatrices s'élèvent jusqu'au 3e balcon, jusqu'au paradis, jusque dans les cintres. Je fais voler les femmes. Je les soulève. Je les transforme en vierges. Avec moi, les femmes flottent. Elles grimpent jusqu'au 7e ciel. Et puis, lorsque le rideau se ferme, je les laisse tomber, forcément. Elles chutent. Elles ont le cœur brisé. Je fais mourir les femmes, moi. Elles sortent et meurent dans la grisaille. Elles s'emballent sur les grilles du théâtre. Je sais tout ça. Elles meurent d'amour pour moi. Elles m'écrivent des lettres désespérées. Elles se croient au 16e siècle. Elles creusent des tunnels, jusque dans les coulisses pour me voir. Elles débordent d'imagination. Elles se déguisent en vieillard. Elles meurent complètement débraillées sur la table d'accouchement d'enfants de moi qu'elles ont rêvé. Elles me font payer les pensions. Elles récoltent mon sperme la nuit. Elles brandissent des tubes à essai. Elles me poursuivent comme une horde de bacchantes infernales. Alors moi, forcément, je tombe sous le charme. Et je manque de tromper ma femme. Mais je réagis juste à temps, par peur de la syphilis. Je suis fier d'être amoureux de ma femme, de l'avoir choisie. Je suis fier d'elle. Et d'ailleurs, je pense qu'elle le sait. Elle porte la culotte, comme on dit. Tu n'entends pas comme un bruit? Non, c'est ma respiration, tu veux que je la coupe? Je ne laisse jamais de pourboire. J'aime pas les pauvres de toute façon. Je leur souris, je les aime pas. Je suis complètement hypocrite quand je leur souris. Ça me fait marrer. Un tout petit fantôme. Oui. Pas plus grand qu'un mouchoir de poche vint se poser sur ma main. Il vint me demander maman. J'acceptais pour voir. Il tint immédiatement à me présenter à ses parents. Je lui dis « Je suis pas prête, mon Dieu, nous nous connaissons si peu. » Mais comme il était pressant, je le suivis pour voir. Ses parents vivaient dans un lugubre manoir. Sa mère. Sa mère me toisa de haut en bas puis me cria dessus. Son père m'attendait avec un hachoir. Ils me traitèrent de sale petite curieuse. Sale petite curieuse, sale petite curieuse, sale petite curieuse. Et le petit fantôme pleurait. Ils veulent tout tuer pour que je puisse m'épouser, manifestait-il. C'est très sectaire chez nous. Alors j'ai pris mes jambes à mon cou. Adieu, lui dis-je. Attends-moi. Une vie. Ça passe vite. Bientôt je serai là. Oui, mais dans quel état? Ton histoire ne m'intéresse pas. Je ne marche pas tout à fait droit. Je vacille. Je vois double. Pourtant c'est curieux, j'ai pas bu, je crois. Oui, je me sens parfaitement lucide. Je suis concentré, je me souviendrai de tout demain matin. Oh, je sens comme des coups dans mon dos. Mon Dieu, des coups de couteau. C'est ma mère. Elle se venge. Elle m'assassine. Voilà pour ta peine, elle me dit. Et puis elle jette mon corps dans la piscine.